predikat WTP bagi kami merupakan suatu kewajiban sebagai pengguna keuangan negara, sebagai wujud pertanggungjawaban kami kepada masyarakat, bangsa, dan negara. Selain itu, predikat WTP bukan merupakan tujuan akhir kami, tetapi merupakan penyemangat bagi kami, bagi pemerintah Kabupaten Hulu Sungai Selatan untuk tetap melaksanakan tata kelola keuangan yang baik sesuai dengan ketentuan yang berlaku.